Oh. Meunyoe lam kitab bina ka tabeuet memang hana kan, malah surah-surah dudoe gurée-gurée atau abu-abu tanyoe nyang ka hana lé na geupeuingat cit dudoe hana geubi peubuet. Mana daerah lôn kalon nyang mantong peubuet tanyan na. Mungkin, pi mungkin, wallahu alam cit. Karena na hadis deh, "Azzimu dhahayakum fa innaha matayakum." Nyang mana na? Azzimu, azzimu nyan kan besarkan, ta'zim. Ta'zim nyan kan meunyoe tanyoe ureuëng dayah kheun ta'zim kan menghormati. "Ta'azzimu dhahayakum fa innaha matayakum." Nyan hadis. Pi hadis nyan na ureuëng peumasalah nyang peugah laéh jiddan. Di tanyoe Ahlussunnah lé masalah hadis laéh selama kon maudhu' jiamai li nafsih. Ha. Cuma yang jadi masalah inoe pengertian ta'zim nyan kiban maksud. "Azzimu dhahayakum fa innaha matayakum." Karena itu kendaraan kamu. Ta'zim inan peue makna ta'zim, taboh beudak, taboh celak, taboh minyeuk wangi gohlom tasie. Peue makna ta'zim inan? Tamita binatang nyang gét, nyang meuasoe, tamita binatang nyang super, bék binatang-binatang nyang kualitas jih rendah, atau binatang nyang ka iböh bak gob han itueng. Ha, meunyoe breuh bék breuh catu lah, beubreuh gét. Peue meunan makna azzimu? Ha, nyang keu na geupeugah lé gurée-gurée awai. Na seubahagian ureuëng salah bak geuartikan makna besarkan olehmu, muliakan olehmu akan korban kamu. Sehingga geupeumulia di lagée peumulia ureuëng. Tatôb ngon ija putéh, taboh minyeuk wangi. Na nyang geuboh minyeuk wangi kah? Geuboh minyeuk wangi bak kaméng kurban. Na ladôm geupeulôh bak kaca lam nyan, tapi hana pernah meurumpok lam kitab-kitab nyang tanyoe beuet. Lôn rasa meunoe bék cit tajak peurokon, tajak peugah ureuëng nyang salah, mungkin salah geupahami bak makna azzimu kadang. Tapi kamoe ideh hana tem praktek lé, sabab watée-watée adak mantong udeb almarhum Abon Denyongan na cit geupeuingat han geubi peubuet lé nyan, buet hana sumber. Maka meu-eu ureuëng tanyoe ureuëng tuha jameun. Na daerah-daerah nyang mantong praktek, termasuk kawasan daerah-daerah blah rot deh mantong na lôn kalon. Watée geuneuk sie akikah, geuneuk sie kaméng keu kurban nyan, sama iboh akikah boh kurban, na nyang geuboh minyeuk wangi, na nyang geuboh beudak. Ha. Hal nyan na pernah lôn deungoe Abu Panton peugah, ma Abu Panton sambil neumeukra, kadang salah bak geupuwoe zamér, karena lam kitab Jawoe deh kan, memakai minyak wangi akan ianya. Ianya kadang keu aneuk miet, kon keu ianya keu akikah, keu binatang. Kadang salah bak puwoe zamér nyan. Tapi nyang ubé buet, ata nyan bina kitab tabeuet, hana nyang geuanjurkan lagée nyan. Cuma praktek tradisi masyarakat tanyoe sagai. Ladôm nyan teugantung daerah lah. Na daerah nyang pakai ija putéh, na nyang ladôm gak seumanoe lé, seumanoe kaméng. Teuk bi. Ya. Teuk bi. Ya. Nyang keudua, asai na ureuëng sakét lam gampông ka treb-treb that meusaboh nyan geuba ka semboh han puléh. Doh teugeuba teuk ka na ureuëng lhôh nyan ka oi droe jameun. Dan watée ka geuangkée keubanyakan na nyang puléh. Ya, nyan kiban huköm geupeucaya nyan sehingga payah geusie kaméng nyan. Sekian meunan. Nyan meunyoe peue kheun puléh ngon han puléh nyan kan sugesti. Sugesti gobnyan karena na keuyakinan watée ka lheueh geusie nyan puléh. Peurtama ilée payah takalon kaôi nyan na itamong lam kaôi syar'i. Meunyoe kaôi syar'i buet nyang na nilai kurbah, geupeulazem. Nyang hana nilai kurbah meusti lagée pakai ileue yah tuan, nyan hana nilai kurbah. Ureuëng Aceh ka na jih kaôi, pakai ileue yah tuan. Teuh uroe intat intô ka geupusok ileue tuan, peugah kaôi. Pakai ileue tuan hana kurbah. Seumbahyang 17 rakaat ladôm. 17 rakaat peue seumbahyang nyang 17 rakaat. Buet-buet nyang na nilai kurbah geupeulazem, nyan barô idong keu kaôi. Meunyoe hana nilai kurbah, han idong keu kaôi. Meusti lagée kaôi harus tamong rumoh meusti rot pintoe keue. Atau tamong rumoh rot jeunila meusti, ya. Kadang na ureuëng kaôi meunan, ya, harus tamong rumoh rot jeunila. Nyan tamong rumoh rot jeunila na roh lam kurbah. Hana nilai kurbah nyan. Buet nilai kurbah nyoe ti nyang na nilai ibadat, tapeuwajéb. Lagée iktikaf na nilai ibadat, tapeuwajéb, khauri na nilai ibadat, tapeuwajéb watée teuh. Baru sah kaôi. Le praktek-praktek masyarakat dum nyang hana itamong lam nazar secara syar'i. Cuman persoalan gobnyan, peureukeuen na keuyakinan watée han trok maksud, watée teujadi hal-hal nyang hana geuinginkan meupeudaleh keunan, nah. Nyan ka lagée ureuëng lheueh meugeudami asin. Meugeudami ka meumpok moto, nyan gara-gara meugeudami bunoe, meumpok moto. Tapi meunyoe persoalan peue na teuganggu iman, nyan meunyoe geuiktikeuet keu seubab, kon geuiktikeuet taksir, hana peue-peue. Tapi nyoe geuiktikeuet taksir nyan jeuet keu syirik teuh. Tapi nyoe hana taiktikeuet taksir, seubab sagai. Nyang bi taksir, nyang muassir bi buet Allah, nyan hana peue-peue. Ha, meunan, ya. Kiban, ya? Jadi masalah kurban wasiat, no? Ya. Jadi sidroe ayah memiliki dua aneuk agam. Nah, nyang tuha na adoe. Ya. Jadi geuwasiet bak aneuk nyang tuha, geusie kurban keu gobnyan. Dan jisie lé aneuk nyang tuha. Meunyoe taeu lam kali ubé bunoe ka hanjeuet pajoh kan? Hanjeuet pajoh. Aneuk nyang geuwasiet dan nyang menyembelih. Man adoe jih nyoe? Ka hana geuwasiet bak jih. Adék jih nyang jeuet pajoh. Beuwasiat ureuëng chik. Bunoe han geubi bak zabeh? Bak zabeh. Bak ureuëng nyang seumbeli. Adék jih kon zabeh. Berarti lé posisi si zabeh nyoe sama lagée posisi wakil. Kon posisi lagée ureuëng tanggong nafakah. Tapi lagée kurban wajéb, tanyoe ayah sie kurban wajéb, nyan aneuk hanjeuet pajoh. Karena aneuk ureuëng nyang lazim tanyoe tanggong nafakah. Tapi posisi si zabih nyoe, ijih hanya sebagai wakil ureuëng nyang ka meuninggai bunoe. Berarti adék jih jeuet nyan sabab kon kurban nyang jeuet keu si zabeh sagai. Ha, abang, sabab abang nyang yue seumbeli. Kecuali meunyoe adék jih nyan hana itamong lam kategori ureuëng jeuet pajoh, ureuëng kaya. Sabab meunyoe kurban wasiet lagée nyan wajéb jok seudeukah mandum keu fakir. Hanjeuet pajoh ureuëng kaya. Di dalam kena kan, la yajuz aklul aghniya minha, wala nadhir ala waqfiha, wala dhabihuha, li ta'adzuri idznil maiti. Saboh teuk geuwasiet bak aneuk, aneuk hana beurani seumusi, ya. Ya. Lom leumo. Jadi, dia bak Teungku Imum, Teungku Imum jeuet pajoh. Oh ya, sabab bunoe nyang zabih nyoe ureuëng nyang teurimong wasiet, nah. Ha, ureuëng teurimong wasiet. Nyan berarti geujok bak Teungku Imum, ateueh nama geulakée bantu untuk sie. Untuk lahé nyoe, jeuet dah, sabab nyoe nyang nazir nyang hanjeuet, nazir alal wakaf. Tapi beuitamong lam fukara ka nyan. Nyang hana itamong lam fukara hanjeuet. Ya. Jadi surah wala nadhir ala waqfiha. Waqfiha ni ban surah. Nyan meunyoe teukeudi binatang nyan binatang wakaf. Wakaf leumo kan sah deh kan? Ya. Sabab jih dah, makna dah. Wakaf leumo keu kurban. Wakaf untuk kurban. Nyan si nadhir hanjeuet pajoh. Hanjeuet pajoh ti. Sabab la yuba deh, la yuhab. Nyan ka risiko berarti kan tugaih nazar sagai. Kan nadhir kan, kan ahli waris si, kan. Si wakif kan? Nyan hék di cit teujadi lapangan. Atau meunoe nyang geuwakaf tanoh. Nyoe lôn wakaf tanoh blang. Hasil jih untuk bloe kurban. Jadi tanoh wakaf nyan kan dalam, laporkan dalam pantauan si nadhir. Takena di Aceh ladôm geuwakaf saboh tanoh, tanoh blang. Pemanfaatan jih untuk kurban. Nyoe hasil jih untuk khauri molek. Nyoe hasil jih untuk bloe kurban kan keu padi. Ghillah, ya, si. Tanoh wakaf nyan kena nadhir kan? Peue lagée nyan surah. Kan termasuk kan? Sabab ha nyan dapat zamen bak udhiyah kan? Berarti nyan binatang langsung wakaf. Binatang langsung atau hasil bunoe nyang ka watée ka jeuet keu binatang, jeuet geucok jih lé nadhir. Tapi nyoe khusus udhiyah nyang an maitin lah. Tu na wakaf dari ureuëng nyang po wakaf nyan ka meuninggai lah. Sabab idéh meunyoe lam bab wakaf, syarat si wakif kan geupeurhatikan, teumasok meunyoe geusyarat lé wakif teuh soe nyang tukang nazar wakaf nyan. Kan geupeutimang cit lagée geusyarat lé wakif. Nyoe hana mungken tapeutimang lé, sabab gobnyan hana lé ka meuninggai. Idéh geumuraah syarat wakif, teumasok watée geuteuntukan nazir lé wakif. Kheun lé sidroe ureuëng wakaf, lôn jeuet lôn wakaf harta, tapi nyang jeuet keu nazir si pulan. Nyan teutap geupeutimang lagée gobnyan syarat. Meunoe kareuna gobnyan ka almarhum ka meuninggai, paksoe taneuk tanyong. Nyoe tapo surah bék seucara umum, khusus keu udhiyah an maitin nyan. Udhiyah keu mait. Hana teupat lé lakée idin sabab ta'adzur bunoe kan. Muta'adzir. Alah na saboh teuk lom na lôn baca lam kitab baroe, masalah beda uroe raya. Nyan hati-hati cit. Meunyoe teukeudi geusie keureubeuen leumo, lam leumo nyan kan jeuet tujoh droe ureuëng. Lam kawan tujoh uroe nyan, lam kawan tujoh uroe nyan na nyang hana geumeurôh raya lom, geupreh lusa. Nyan hanjeuet nyang panitia tasie laju, han sah haba. Han sah han, kareuna ka lheueh tamong watée. Sabab itamong watée kon meunurot tanyoe panitia, meunurot saheb keureubeuen, ureuëng po keureubeuen. Ha, nyan harôh hati-hati, miseue na ureuëng jok leumo, lam leumo nyan geujok nan tujoh droe, lam kawan tujoh droe nyan na nyang hana meurôh raya singoh. Nyan ka kheueh leumo nyan bék sie lé uroe nyoe, tunda keu singoh. Nyan kadang-kadang han teuingat teuk watée keujadian. Han teuingat teuk meunan tasie ju tanyoe. Padahai lam kawan nyan na dua droe nyang hana ikot peumeurintah nyang geupreh lusa uroe raya. Ha, di meunyoe na teujadi hana beda-beda uroe meurôh raya nyan, meunyoe rhot uroe raya haji, nyan leubeh tiep preh uroe raya keudua keudeh. Hanjeuet tasie ju. Nyang saboh teuk, nyoe na ureuëng lakée keureubeuen bak peumeurintah. Nyoe. Teuma lé peumeurintah ka teuntée geubloe keureubeuen ngon péng kas daerah. Nyang keureubeuen nyan keu soe? Biasa hana ijok nan awak nyan, nah. Na pernah Samalanga na keureubeuen dari pemerintah pusat. Ya. Lôn kalon ideh Abu, geuyue niet ju keu ureuëng nyoe na sai keunan tujoh droe. Ha, si jok keureubeuen Jokowi, meunan keu Jokowi nyan, péng pih péng negara, mi depu bitan jih ideh, ureuëng jok peudaleh keu Jokowi. Ati taniet ju keu barang gasoe jeuet. Sabab keucuali ka ijok. Watée ka ijok nyan pih, meunyoe tapeutupat huköm, bèk ta-eu lom ngon péng negara nyan pun na seubut milék awak nyan. Sedangkan Jokowi kan penyelenggara negara jih kan, kon péng jih. Meunyoe péng, meunyoe icok ngon cara dipeuras ka han seubut milék cit. Ya. Sabab na pemerintah dum cara watée bantu masyarakat, ipeuwajéb teupeuborong. Nyan meunyoe ipeuwajéb model ngon cara dipeuras meunan, ka han seubut cit milék. Nyan jiôh that meunyoe ka tabahas lom, ha. Tacok ju ilée, taniet keu soe nyang na ju gampông nan. Tapi payah tatamlék ilée. Tacok leumo nyang ijok nyan tapeutamlék ilée meusti keu ureuëng gasien. Ha. Nyan jeuet keu masalah cit. Sabab inoe lôn kalon nyoe di pusat, di kota nyan, hana meucéh di pusat. Sie keureubeuen nyoe ka jeuet keu saboh tradisi, jadi hana that meupeutupat lé lagée huköm. Nyang penting na peue bagi. Sah hana sah hom. Kadang-kadang saboh leumo nyan, teuh-teuh nyan padum droe ureuëng 100. Ha, péng geu arisan 100 droe ureuëng geusie ju saboh leumo. Ha. Padahai meunyoe untuk sah nyan geupeugét nyan kan, geupeumilék ilée keu tujoh droe ureuëng. Untuk watée uroe raya haji ukeue, geucok ureuëng laén lom nyang kon tujoh droe nyan. Hilah na lam kitab. Cuma kadang-kadang ureuëng teuh geupeubuet hana kalon lé hilah. Lagée nyan laju. Pat ci Abi baca bacut bak Qalyubi, wa qauluhu tadhiyah an ghairi, anil ghairi. Na'am, ya. Ya. Na'am, yasihu ay yudhahhiyal wali min malihi an mahjurihi. Boleh sah bahwa geuseumbelih lé wali dari harta wali, pane geuseumbelih keu mahjurnya wali. Ureuëng geuhajar adakala ngon seubab pungo, adakala ngon seubab sabi. Berarti dari sidroe wali geuseumbelih dari harta droe wali, bék harta mahjur. Nyan sah, geuniet keu si mahjur. Mahjur nyan adakala ngon pungo, adakala ngon siba, ngon sabi. Pi nyang aneuk ka balek hanjeuet. Jadi meunyoe pungo, nyang aneuk mantong ubeuet, nyan lagée tanyoe bayeue fitrah kah? Bayeue fitrah keu aneuk nyang mantong ubeuet, nah, teuh SD, SMP, tanyoe tabayeue ju lé ayah teuh, hana lakée idin bak jih. Mana peugah nyoe keu fitrah aneuk lôn. Ha, nyoe keu fitrah aneuk lôn nyang nan nyoe, nyoe keu fitrah aneuk lôn nyang nan ni pulan. Nyang sama jih berarti huköm. Wa istisna ba'dihim, istisna sebahagian ulama akan tadhiyah imam anil muslimin, Wa tadhiyah wahid min ahlil bait wa dzibhi ajnabi udhiyatan mandhurah muayyanah ibtida'an kama marra ghairu sahih, li'annahu laisa fiha tadhiyah anil ghair. Lé ba'dhuhum na geupeugah keucuali tadhiyah imam anil muslimin. Ureuëng sidroe peumimpin atau presiden geusie keureubeuen keu ubena ureuëng Islam. Dan geusie keureubeuen lé sidroe ureuëng daripada ahlul bait, nyan kon ahlul bait zuriet Nabi, ahlul bait keuluwarga lam bait, lam rumoh. Dan geuseumeulih lé sidroe ajnabi, ajnabi nyoe berarti ureuëng nyang peue kan? Hana rhoh lam udhiyah nyan nah. Itu na udhiyah mandhurah muayyanah ibtidaan. Isie lé gob. Kama marra, nyan ghairu sahih apa? Istisna nyan hana sahih. Karena tidak ada padanya tadhiyah anil ghair, fafaham, maka pahamlah. Berarti hana kira tadhiyah anil ghair. Nyan nyang ghairu sahih peue atra nyan, istisna nyan kah? Ghairu sahih kan khabar wa istisna'u ba'dihim. Berarti meunyoe tapeugah surah meunoe ilée, bunoe beuh lam matan hana sah tasie keureubeuen keu ureuëng laén. Na ureuëng keucuali nyan, keucuali meunyoe nyang sie nyan presiden, nyan dak geusie keu ureuëng laén pih sah. Ha, keumeunai surah. Nyan na ureuëng istisna lagée nyan. Meukeue keu kalibi nyan istisna nyang geupeugah lé ba'dhuhum ghairu sahih, hana sah nyan. Annahu laisa fiha tadhiyah anil ghair. Karena tidak ada padanya ma dzukirat kan, itu tadhiyah daripada ureuëng laén. Hana boleh padanya tadhiyah anil ghair. Tiada bak imam hanjeuet cit. Man Nabi na peubuet jih geulakée pahala kah? Kongsi pahala keu umat. Kon Nabi gak sie keureubeuen keu tanyoe, hana payah sie lé bak tanyoe berarti. Sang meunan muphom di dalam man. Sabab jih teuh ta-eu di dalam kan tapeucocok ngon matan, lam matan wah la tadhiyah. Arti istisna daripada nafi kan sebut kah? Meunoe la tadhiyah, arti kecuali, makna kecuali jeuet geusie keureubeuen keu ureuëng laén. Bak surah nyang tukang sie nyan imam, geusie keu ureuëng muslimin. Ha, geupeugah lé Teungku Kalyubi nyan istisna ba'dhuhum nyan ghairu sahih. Ha, tian jeuet damai.